Okay, diatu kita ka ngagai Borneo Farm and Purau. Okay. Perjalanan kami melalui Jalan Serian. Video kita ngagai ya uh, Sia Beach. Jarang masuk ke tengok oh, gila. Lucy buka. Jalan sempit, hati-hati. Okay guys, kita iyo. Off road guys. Kerja tu. Jalan masih kawasan tu. Dah lah, tu lagi perjalanan ya. Kita ke Mansak jalan Saudi. Pura Farm Resort. Sama ya, tu belum mesti nak burung. Tempat tu. Ni entrance. Main entrance. Oh, tu rumahnya Selamat pagi. Jadi kita dah dapat Empurau. Empurau Farm and Resort area Siburan. Ha, kita dah diberi kunci. 2 bilik sekaligus. Okey. Lagi kita kat explore sambil kita shooting ya. Kita kita ambil barang. Ah, tok kena baring kita lagi ya. Kena belama tu lagi. Oh. Dua. Banyak klub kita dah. Boleh buka sikit lah main 2 adik je. 1, 2, 3, 4, 5. Nanti lah nanya tu kecil lah. 5 ana lenyau tu. Tu. Nama nyawa. ah. Boleh lekat tak? Ha, boleh pasang terus. Nama nyawa. Nama nyawa. Tapi juga tu aku perlu tahu gue nanya lagi. Dia kena. Kan. Baiklah dulu ni, nanti depannya je. Untuk ke Borneo Farm. Borneo Farm lah, Borneo Empurau Farm. Haram. Itu bagi kawasan gunung mah sejuk. Okey, kami ikut berangkut. Send dah. Ya. Itu langsung main kita syuting. Langsung sampai tadi. Ya. So, Betul lah. so dito kita malam sa rito. Ba ini ba Empurau Farm. Borneo Empurau Farm. Aku tinggal ni suyas. Oke, view bisa ada dia. Nah, tekure, tekure. Oh, dah Oh. saya. Boleh masuk ke mana? First time kita nak. Ya, first time Ya, gitu. sama masuk. sini. Jambannya persen guys. Okey. Boleh masuk 10 orang. Cantik. Oke, cantik. Baru. Ha, luas tempat dia pun luas. Bisik sound system. Iya, faham. Kemudian kita berlagu. Okay, take two. Okay. Oh, refleksia ni cantik. Oh, refleksia. Terang. Dari itu lah dulu. Ah. Ya. Ya, ada dia. Albino. Induk. Sama albino. Kalau terlunjuknya. Sawak lah. Ya, sawak. Welcome to Jurassic Park. Tapi ada dia lepas dan dia mesti jaring. Oh, okey. Ada scene yang bagus. Itulah. Kan? Ya. Okey, kita ke lokasi seterusnya. Oh, kena ngagai rabbit. Mini lake, ah, tu lake, okay. Tu kan, ah, cantik tu. Wah, wuh, tu baru bisikan. Area nang live. Okay? Ya. Ikan koi, ikan koi ya. Okey guys, kita buat Empurau Farm bisa menyediakan food court. Memang kita bisa kita jadi bisa food court kita. Jadi kita kan uji mi goreng. Ya. Ni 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 ambil gambar. Ni saya tu. Ah. Alamak. Okey. Apa kita jumpa tu. Saya ke dia? Dah lah. Aku so aku apa aku ready. So mengganggu kok. Ada lagi. Kena lari lah. Oh, tu betul Empurau. Sayang Empurau. Dilarang memancing. Okay guys, selamat petang, selamat lemai. Jadi pengawal kami udah tembuk. Okay semua lepas tu dekat pulai ke bilik. Sebenarnya kita aku akan promote kita tempat tu lah. Ha, Sebenarnya aku kemarin kita lagi. jadi kita bisa artis kita Dan bisi hiburan tu kanak-kanak. Kan Natalie. Semua bisi. Hai. Tu apa tu? DJ Kumar. Si daughter and mother. Oh Bodoh tu yang baru. Sibling, sibling. Sibling. Sibling man. Sibling. Jadi uh, lagi aku mai mantai kita tempat tau. Kami Yeay. round round round. Apa menyebutkan tu? Ha? Entah. Tu kami pun ya federation. Pasal federasi tu. Ha, federasi kami orang lebih tepat dekat bawah saya. Macam gendernya. Macam lendir. Kecil Jadi tu Dah, ya? buah cakes. Ha. Tu buah cakes. Cake fruits. Rampok. Ah, Catch fruit. ah, kau boleh dalam. Adam. Ya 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 ya. Okay guys, itu adalah apa nama Sen? Aquaponik. Ha. Okay, di Taranangga uh, itu ada ikan empurau boleh di Ikan empurau. Ikan empurau. Ikan empurau. Lain kalau kita depan ya. Ha? Sama lagi yang kita baru. Oh. Itulah ikan empurau. Uh, Tortam rodis. Vertical farming. Namanya layu ya lah. Cantik ni. Sebenarnya kita mendak uh, tanaman ke itu. Itu cara sedap menyalurkan air. Ha. Sangat inovatif guys. Lima Ya, ke makin enam besar. tahun. 5 ke 6 tahun. Ya. Makin besar makin mahal. Ya. Size dia makin besar pun makin mahal. Oh. Itu spesies juga ada spesies yang macam warna silver yang ada merah. Wuh, boleh tahan juga. Farmingnya kita guna sisa air atau sisa buangannya alihkan kepada sayur. Jadi baja kepada sayur. Oh, sangat inovatif. So, chalet. Ah. Macam cerita Snow White. Kan? Tu ikirannya macam. Tengok kamu design. Nah, itu dalamnya. Oh, ngam. Fairy tale. Bye bye. Tinjau aja tadi ya, udah tinjau. Oh, macam pusat kereta elektrik. Yes. Dulu janji Semuanya sudah Balang pun tak jelungan Jadi ya tadi tempat jarak peninjau. Tu lagi digagak orang dua ya bakal snow ala-ala tempat Snow White di tempat tu. Jadi kami peluang ukir-ukir itu. Masuk dalam video shoot lah. Okay, kita balik ke log house. Oh, tengok. Oh, tapi yang Nah, okay, nggak kau digagu. Nah, okay, digagu. Anyan tidak ada. Anyan tidak ada. Ya. Jangan kau dia nanti. Aku ada. Mak, kayak mak. Punya tinggal nah, kambing. Mak. Ya, ada sudah ya. Ayo ke sini. Nah, ada kaki dengan kaki ku lecet. Okay. Main naik. Semua dah? Okay. Alright. Terus. Okey, sekarang kita pergi tempat mandi. Ini parking tadi kan. Mandi dulu sebelum turun. Okay guys. Dah, jom. Gambar baru. Dah cukup 10 ah? Okey. Yeay. So, kita dah selesai mandi. Video. Guys. Hello guys. Best Monday Water Park. Ya. Bye guys. Welcome to my channel. Ya, habis ngangau baru lagi. Ni yang tadi. Ni yang tadi. Habis. Jambu tu. Siapa sekejap mandi dulu, aku telah mandi mandi. Yes. Dah buka kapi tengah tu ni, tong Lagi malam lagi remasan. Ini sirat tadi dah. Belakang lagi. Nah, wah, pula lagi kita kita jangan maju. Ya hal. Kita mau lemak. Kita jangan lagi punya kita ini. Teh openg saya. Teh openg. Teh openg, udah lah. Openg. Saya Oke, udah dah makan deh tuh guys, pakai kue cap. Nah, Pakai tomato. susu. Kaya. Kaya. Oke, jadi malam tu kita santai-santai ya. Bak Borneo Ampura Farm.